tseg tiag tiag na cov phooj ywg, txoj me kev ua hluas. Txoj kev ua hluas yog ib txoj kev yuav rhuav tshem yus lub neej rau yav pem suab. Nej puas paub txog, peb ua neej nyob yeej xav kom zoo xwb los mas, xav kom muaj nyiaj muaj txiaj, muaj noj muaj haus, muaj tsheb, muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj ntau ntau faj thaj nas. Leej twg los yeej xav ib yam li ntawd nkaus xwb, tiam sis ua cas ho tsis mus ua? Ua neeg nyob rau qab ntuj no muaj coob leej ntau tus, ntau pab ntau pawg, tiam sis tsis hais txhua leej txhua tus ne, tsuas hais ib nrab. Ua neeg nyob yeej muaj kev phem kev tsis zoo los yog kev zoo mus ua ke, sib nrog ua ke dwb daws nyob rau ntawd. 10 hnub tshav ntuj los twb muaj ib hnub los nag, 10 hnub zoo los yeej muaj ib hnub phem thiab. Yog hais tias ua neeg nyob zoo txhua txhua yam lawm ces hauv lub ntiaj teb no nws yeej tsis tas yuav qhuab yuav qhia, yuav kawm ntaub kawm ntawv li. Yog tias ho phem txhua txhua yam xwb los yeej tsis muaj lub ntiaj teb no, tsis muaj tib neeg ib yam nkaus li thiab. Nws yuav tsum muaj qhov phem qhov zoo nrog ua ke sib sawv daws nyob rau hauv. Mas kuv thiaj li muab hais rau cov uas peb cov phem na, peb cov uas sib xav khwv kom lub neej zoo rau yav tom ntej. Muab piv hais tias zoo li kuv tus kheej, yus twb muaj poj niam nyob rau hauv tsev na yom, muaj poj niam tub se nyob rau thaum lub sij hawm uas yav tag los tsis tau muaj poj niam ces xam tau tias yog ib tug tub hluas, koj yuav tawm mus sab nraud, nyob tsis tau, noj tsis tau tsev, pw tsis tau tsev ces yuav tawm mus nrhiav phooj nrhiav ywg, nrhiav hluas nkauj tham, noj haus rau sab nraud. Mus ua mus ua los txog thaum kawg kuj ho muaj poj niam, kuj los nrog poj niam nyob tau heev kawg nkaus, ib xyoos ntau, ha ob xyoos xwb ces rhuav kiag lawm na. Vim yus lub siab no fav siab lawm, fav siab lawm ces tsis xav los nrog poj niam nyob, tsis xav los nrog poj niam pw lawm. Pom hluas nkauj ces xav mus tham hluas nkauj, pom phooj pom ywg haus dej haus cawv ces xav mus nrog phooj nrog ywg haus dej haus cawv ntag. Vim noj mov hauv tsev los tsis hnov qab lawm, haus dej haus cawv hauv tsev los tsis hnov qab lawm, ces xav mus noj mov cuav zos li luag hais. Noj mov cuav zos, ua cas noj mov dej xwb los yuav qab ua luaj li. Ho noj hauv yus lub tsev mas txawm yog nqaij txiaj nqaij ci los yog noj nrog yus tus poj niam ces yeej tsis qab kiag li. Ib tsoom phooj ywg hmov tshua, ho yus tus me poj niam ces nyob hauv tsev niam tu cev du lug lug, zoo nkauj rhib, plaub hau ntxhee yees los koj ntsia nws ces yeej tsis zoo nkauj hlo li. Ntsia nws ces zoo nkaus ib niag poj ruam xwb. Ho koj ho tawm plaws mus rau sab nraud lawm, mus pom ib tug hluas nkauj txawm tias nws phem phem xwb los ua cas koj ntsia nws es yuav mus zoo nkauj tag npaum li, yuav tshiab rau yus tag npaum li na. Ces koj cia li tsis xav tham los yog tsis xav ua yus tus poj niam hauv tsev hauv na, los yog tsis xav nrog tus poj niam pw, tsis xav nrog tus poj niam noj zaub noj mov ua ke li. Poj niam ua ntej yus tsis xav lawv qab, yus ua ntej los yus tsis xav tos poj niam li, vim yuav mus raug tus dab uas tham hluas nkauj na yom, raug tus dab tham hluas nkauj nyob rau sab nraud lawm. Thaum ntawd ces nyiaj txiag nyob hauv tsev muaj npaum cas, muab nyiag nqa mus rau hluas nkauj tag, nyiag nqa mus haus dej haus cawv ua si, haus npias nrog tej phooj tej ywg tag. Nyob hauv lub tsev tsis muaj ntsev noj, tsis muaj roj noj, tsis muaj peeb nuas los yeej tsis khem li ne. Me tub me nyuam txawm yuav khaub hlab npaum cas los kav liam li, tsuav tau tawm mus sab nraud xwb. Thaum mus txog nraud lawm ces tej hluas nkauj taij ces nyiaj npaum cas los yeej muab rau tag nrho. Tej phooj tej ywg taij ces npaum cas los yeej yuav rau tag nrho. nqi dej nqi cawv nqi npias haus nqi zaub nqi mov noj tom lab xaj los lauj. Npaum cas kuv thev tag nrho, kuv thev khev dua lauj. Tsuav nej kam nrog kuv mus xwb, tsuav nej kam caw kuv xwb, tsuav nej muaj noj muaj haus qhov twg hu kuv xwb. Muaj dab tsi los txhob siab deb, kav tsij hu rau kuv tus npawg xov tooj li no li no, kuv mam li tuaj thev khev rau nej tag nrho. Noj haus los los vaj vab, lom zem xauv npo, fuab la voos, disco, haus dej haus cawv, nrog hluas nkauj pw, nrog poj laib pw, nrog kwv nrog tij nrog phooj nrog ywg pw lawm tsheej ob hnub peb hnub, tsheej as thiv mam li rov qab los tsev. Thaum los txog tsev ces vau kuj kus xwb, plab tshaib li tshaib, duav nqi nqi, mov tsis muaj noj, los txog los xyuas lauj kaub tais diav, poj niam me nyuam tsis ntxuav, khub khwb khawv, poj niam me nyuam los tshaib plab hnyo xwb. Vaj tse sw zawm, tseem cem poj niam me nyuam thiab. Cov niag poj niam los yog niam tub dev tsis tsim txiaj, tsis mloog hais, tsis xyaum nquag tsis xyaum ua neeg zoo. Zoo li nej, kuv tsis yuav nej li ntag, yuav muaj nrau xwb ntag. Ces poj niam me nyuam li ub li no, cov kwv cov tij nej sim xav seb, me nyuam thiab poj niam taj nyiaj mas ib phav xwb twb tsis xav kam ne yom. Txawm yuav kam los ces cem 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 tso mam li kam, tej thaum mas twb tsis kam thiab. Tab sis yog hluas nkauj taij mas npaum li cas los muab rau, luag ntxhi xwb ntag, tag nrho hauv hnab los muab rau tag nrho, yeej tsis ua li cas li, mam khwv dua xwb nyiaj txiag, mam khwv dua xwb. Lub neej zoo li no xwb na, es peb yuav ua li cas muaj no? Thaum peb hluas ces lom zem kawg nkaus na, tiam sis thaum peb laus ces lub neej yuav ntshaw luag xwb. Cov yawg, nej sim xav seb yuav tsum muaj ib hnub twg xav tau xwb xwb li. Hnub ntawd ces nws twb lig rau yus lawm. Thaum yus tseem yuav mus tham hluas nkauj xwb mas, los yog yuav mus noj haus rau sab nraud xwb mas, nyiaj txiag tsis khuv xim li na. Muab rau nws tag nrho li, los yog kis npaum cas los thev khev du lug. Tiam sis thaum rov qab los tsev, zaub mov noj tsis muaj, ntsev noj tsis muaj, xab li ntuag rhe lawm tsis muaj nyiaj yuav xab li hnav li. Thaum no mas mam li nco txog tias, o, ua li cas ib hnab ntsev ib phav xwb na, es tsam no nyiaj tag nrho hauv hnab lawm tsis muaj nyiaj yuav lawm tiag tiag. Mus thov lauj, ib hnab peeb nua ib phav xwb na, nyiaj tag nrho hauv hnab tsis muaj nyiaj yuav lawm. Mus thov lauj, thov kwv thov tij twb tsis kam mus thov xwb, tseem xaj me nyuam mus thov xwb, xaj poj niam mus thov xwb. Ob lub kua txob xwb tsis muaj noj, tseem xaj kom poj niam mus thov ob lub kua txob los noj tsw ntsev nrog mov xwb na. Ho lub xab li 5 phav xwb twb yuav tsis tau hnav lawm thiab, vim muab cov nyiaj no coj mus liab hluas nkauj tag lawm, txog xees txog lab xwb ne. Tsam no ces mam tig khuv xim lauj. Tsov tom poj laib no cas paub li nag hmo txhob muab rau xwb lauj. Muab tsheej xees tsheej lab no pub rau ces yus coj los yuav rau yus zaj niam tub noj ces ntshe lawv tsau plab npo, ntshe lawv luag nqhuas xwb, lawv tseem muaj zog ua tiaj ua teb rau yus noj, ua mov rau yus noj lauj. Tsam no ris tsho ntuag rhe, xab li ntuag tag tsis muaj xab li hnav yuav cas lauj. Lam muab lub qub no ntswj ntswj ntxiv ntxiv rau, khoo poj niam ntxiv rau lam rov qab hnav lauj. Zoo li no xwb na. Thaum kawg koj mam li khuv xim ces lig heev rau koj lawm na, kwv tij na. Peb yuav tsum xav txog, muaj ib hnub twg xav txog lig xwb xwb li. Nws zoo yam li uas yus muab nyiaj pub rau lawv tag yus mam li xav txog lig. Ces zoo nkaus li thaum yus hluas no, yus ua si ywj siab, noj ywj siab haus ywj siab, siv nyiaj ywj siab. Tiam sis thaum hluas no tseem khwv tau ces kuj tsis npaum li cas, siv tag mam khwv dua xwb. los yeej tau. Tiam sis tsam txog ntu laus ne, ntu peb laus lawm na, peb txawm yuav mus pom ib lub qhov nyiaj ib lub qhov kub ntawd los tsuas yog nyob tim no ntsia xwb. Peb nqa tsis tau rab hlau mus khawb lawm na, nqa tsis tau lub hnab yuav mus cug lawm. Koj mus cug tau khawb tau, koj nqa tsis tau rov qab los lawm, kawg tuag rau ntawd xwb ne. Thaum no ua neeg ne, kwv tij ne, peb ua neeg nyob tsis hais leej twg li, kev phooj kev ywg, kev kwv kev tij, los yog kev mus ua si tham hluas nkauj los, thaum yuav muaj nyiaj ces lawv saib yus yog ib tug huam hnab loj xwb. Thaum yuav muaj nyiaj ntau puv hnab lawm ces lawv yeej saib yus tsim txiaj kawg nkaus. Koj mus qhib hlo qhov rooj tsheb xwb mas lawv tos ntsoov yus tawm plaws los xwb ces lawv hu yus hu a cas loj xwb, lawv yog huam hnab loj xwb. Lawv nab thwm yus, tsa tes hawm yus mas tseem tsim txiaj tshaj ib tug uas nom loj thiab. Thaum yuav muaj nyiaj ntau lawm, es koj siv nyiaj rau lawv luam lug xwb mas lawv saib yus tsim txiaj kawg nkaus li. Tiam sis rov qab qees li thaum uas yus tsis muaj nyiaj lawm, thaum yuav nyiaj tag nrho hauv hnab kab paus lawm na, es piv xam tias nyiaj tag nrho lawm, es yus ho muaj ib qho plaub ib qho ntug pom, muaj ib qho xaiv ib qho lus, los puas yog yus tsev neeg muaj mob, los puas yog yus tus kheej no muaj mob kiag xav. Thaum no koj mus thov kwv tij, lawv tsis nco qab txog qhov uas hnub i lawv nrog yus noj nqaij haus cawv ub. Cov xiauj thiab cov phooj cov ywg hnub i uas nyuam qhuav liab xwb thiab. Koj tias cov phooj ywg, hnub i kuv nyuam qhuav liab nej ne, kuv nyiaj tag nrho lawm, kuv muaj mob, thov ib qho nyiaj coj mus kho seb. Lawv tias, peb nyiaj tag nrho thiab, tsis muaj nyiaj li lawm. Hnub ntawd lawv tsis hu yus hu ua nab li os. Lawv tsis muab yus hu ua a cas loj thiab tsis muab yus hu ua huam nab lawm na. Hnub ntawd ces tus twg tus ntshai yus li, khiav deb li deb xwb. Hnub no yus mam li xav txog hais tias tam tseeb ua cas hnub ntawd yus liab nws na, haus dej haus cawv npaum cas yus liab thev khe tag nrho na, ua cas hnub no nws txawm tsis kam them nyiaj, tsis kam qiv nyiaj rau yus li ntag, twb tsis hais pab yus na, qiv xwb na, es twb tsis kam na. Es yuav ua li cas no? Txij no mus tsis thab nws kiag li. Muaj nyiaj ces kav tsij cia rau yus tej me tub me nyuam noj xwb. Ob hnub tom qab xwb, khwv tau nyiaj, qhov uas lawv tsis kam ntawd txawm sib ploj thiab, txawm sib rov qab nqa mus liab phooj liab ywg dua thiab, rov qab tsis nco qab txog qhov uas lawv tsis hlub yus thiab, rov qab khwv tau nyiaj rov qab mus noj mus haus dua thiab, siv nyiaj lwm lug li qub dua thiab na. Es nej sim ho muab xav zoo zoo thiab nrog kuv xav zoo zoo seb. Peb lub neej yog tus xav li no xwb, lub neej tsis kawg ntsis li na. Ua neeg nyob yeej xav kom zoo xwb, tab sis tsis tau zoo li, vim yog yus lub siab, yus los ua neeg, yus yeej tsis xav zoo li luag. Nyiaj txiag ces siv li nplooj ntoo xwb, ib hnub no khwv tau 10 phav xwb, tiam sis yus twb siv txog lawm ib xees lawm. Thaum kawg ces tseem tshuav nuj nqis qees thiab no cov kwv tij. Ua mus ua los ces lub neej thaum xub ces poj niam ntes tau yus ces poj niam kuj ntes mus thiab, ua tsis tau li cas lawm. Thaum kawg poj niam ntes tsis tau yus ces nyiaj tsis muaj lawm ces tsis nrog poj niam pw li thiab ces poj niam kawg khiav xwb las, sib nrauj tag, tso tej me tub me nyuam ua ntsuag. Thaum no yus mam li paub txog, xav txog ces lig dhau. Cov kwv cov tij, kuv tsis hais lwm tus, hais kuv kiag, kuv tus kheej kiag. Nim no mas xav txog ces lig dhau lawm. Nej sawv daws nej txhob xyaum kuv na.